Górnik Zabrze wygrał ostatni szpil z Zagłębiem Lubin 2-0, beztoczna chwila, odsunął ten dekel struły i wylos ze strefy spadkowej. Cufal to, albo idzie już ku dobremu? No, dobre pytanie. W ostatnim czasie nadejść nasi ekstraklasejros szału nie pokazywali. Śląskiego futbalowego szlagru weekendu szukali mnie beztoż kajindzi. Wielkich gości przyjął zaś Stadion Śląski. Futbaloki na szpil charytatywny łobuli tym razem polityki, a dziennikarze. Telki szpile to dycki folu ciechy, ale i walka bez odpuszczania. W to nie wierzy, niech se wygoogluje zabójczy rajd byłego ministra Ryszarda Kalisza z 2013 roku. Ostro było też i w sobota na Śląskim, a dowodem na to niestety kontuzja prezydenta Świętochłowic. Poza tym szpil skończył się sukcesem, bo te szpile charytatywne są gwarancją sukcesu i to na 3 polach. Punkt pierwszy to bezpieczeństwo. Ryzyko high między kibolami polityków a dziennikarzy nadejść nie za wielki. Drugi sukces to ekumenizm. Takie same koszulki oblykają konkurencyjni dziennikarze, a nawet politycy rozmaitych opcji. Tutaj mieliśmy od posłów PO, bez szefów śląskich miast, po prezydenta Sosnowca. Trzeci punkt to powiedzielibyśmy po prostu dobro. Nadać ekstra zastrzyk pieniędzy dostawają instytucje charytatywne. Tutaj był to ośrodek do niepełnosprawnych intelektualnie w Chorzowie. Śląsk ostatnio mogę asić się coraz większą ilością telkich imprez. Podobny szpil mieliśmy pod koniec września w Tychach. Było to w ramach akcji Giganci do Świetlikowa. A jeszcze przed wakacjami dziwaliśmy się na dokludzono już do perfekcji następną edycję legendarnego kosmicznego meczu w Rybniku. Kaj na zaproszenie kabaretu młodych panów zjechały się zaś elity sportu a kabaretu. Przy okazji szło się dziwać na żużlowców i wyścigi traktorów. No, mają synki fantazją, no tak dalej.